were the same industrialists who, as soon as he was elected, came after him through information sources to discredit him. The same ones, the same corporations who went after Roosevelt in 1933, trying to overthrow Roosevelt. But this time they didn't use that method. だから同じね、企業がね、論争を再生させ、そしてルーズベルトを暗闇にね、葬ろうとした力でもあるんですよ。アメリカの話なんですよね。So really, it's this corporate feudalism. That's what I think of it as. That we have in common, that we have to work against in our own countries. アメリカでもその企業の貢献ですよね。企業が支配してる。その企業支配が本当に私たちが戦わなくちゃいけない相手じゃないかと思います。企業は結局その支配者の言う通りに動いてる。まあ支配者と企業がつながってるから、結局そこは企業支配者の企業じゃないんですか？支配者、まあそのね、支配者が戦争を仕掛けたい支配者がいるわけですよ。でそういう人たちが企業をやっぱり自分の味方にしてでいろんなことをしてるので、私たちのその相手というのはすごく大きすぎる。Yeah, she defined corporate is actually under somebody else who wants to control the world, who wants to manipulate the world. And so I said, well, the corporate and the control is not the same. I said, no, they are separate. But the corporate is still working for them to make a benefit. But those who behind the corporate is actually who wants to control, and the power structure is more like it's their organic goal is not the benefit, something beyond the benefit. So But I just but we are just let me just finish that. So we are working like a big, huge, mammoth giants. It's sometimes feels kind of powerless, but just that's what we are against. Yeah. so we have like 6 more minutes. So Chikako's last questions, and then maybe some closing remarks. あと6分しかないので、そうなの。最後のはい、わかりました。お二人のお話を聞いて、私自身はその戦争イコール原子力発電所稼働なので、やはり戦争をなくして平和にするということに、まあ私の中では結論を付けてます。I concluded that war, making war or causing war equal also operating a nuclear power plant. That is the bottom line. That they're the same. Yeah, they're same or they are totally それで relation. 今ですね、まあ問題としてはその原発がそこに、まあ福島はまだ収束してない。それ以上にまあひどい状況になっている。それから、常にも放射能が飛んでいて、もう世界を汚染させている。ということで、結局私たちはその日本の問題でもなく、福島の問題ではなく、世界のその問題であって、そこを今度は現実問題として、差配して批判させないようにしなきゃいけないっていう、もうその緊迫した状況があるんですけれど。Well, Fukushima actually is getting worse and worse. Situation, the high level of the nuclear radiations, I mean, is all over and still it's in the air. And so this is not only the Fukushima problem, it is a problem of the world. So practically and realistically, we have to put it down, and this is to be making big alliances to bring awareness of what's going on. ところが今言ったようにも政府はもう当てにならない。それをする気がない状況なんです。Earlier, but we can't rely on the government to do that. なので、radiation levels. まあ神田先生に私取材したんですけど、その中でもう国際的なその民間政府なんとかって言うんですけど、国際的な民間組織にもうその収束を委ねるということをしていかないと、あそこはもう収束できない。
was interviewing Annie Gunderson in Vermont. He agreed, and then I agreed. So it's not, we have to make some kind of the international NGO or non-profit, non-political things, and to make it this Fukushima radiation things is, should make it less, less radiation level. So it could be helpful to you if we talked about that here. And, そうじゃあ私たちが西山さんの話をもっともっと広めることが助けになりますかって。それがすごく助けになると思います。Yes, that's very much so. もう国の中ではもうどうにもならないということで、私たちはその日本のその活動をしている人たちとこちらのアメリカの活動をしている人たちがやはり世界平和に向けて連携を取っていく。それにはやっぱり今のその現状を知ってもらう。The best way is that to let asking you or making alliance and asking you to spread the word, what's the word or raising a voice. So what's happening in Fukushima? They are working in within Fukushima or within Japan, but because of the whole media and government control. So making a world peace is that's how we do that. That's where the reflection to Kennedy and what he was trying to do with disarmament and nuclear disarmament in the very early 60s, and what led to his assassination and the immediate change in policy. それが1960年代にジョン・F. ケネディがやろうとしたことなんですよね。核武装ですね。核の提供をしようとしたんですけれども、その直後に暗殺されてしまった。His ideas pretend a very different world, and then one the industrialists would not have been able to profit in the same way. だから今のある世界と全く違う世界を作ろうとしたんですけれども、企業が自分たちの利権を追求された。私たち国民がね、やっぱり仲がいいんですから、その喧嘩をするとか人殺しをするとかっていうのはもう本当にやめなきゃいけない。で、みんながこの国民レベルで一緒になってその組織をやっぱり復讐とか非暴力の形で抗議をすれば規制がかかるから、そうじゃなくてつながることがまず一番長い時間かかるかもしれないけど確実な方法だと私は思っています。She thinks the best way or the most stable and informative way is that each citizen, we're not against each other, citizen versus citizens. So, but I understand there's a way to non-violence or disobedience, direct actions and protesting, but anything you do more very politically in an obvious way, that's the government is bashing and crossing. So I think she thinks it's to be making alliances, getting strong ties is behind the government is much more confirmed way to against government.